Hais nyob zoo os, nyob zoo txhua leej txhua tus na, rov qab yog wb niam tub dua na yom. Ces hnub no ces yog hnub 20 hli ces wb niam txiv kuj tuaj txog ntawm no ua si thiab muaj phooj ywg coob coob tuaj ua si ces tsis tas li los tseem tshiab tshaj plaws ces hnub no tij laug Tsheej Muas kom kuv tus thaub tuaj thaij ib txoj nkauj rau tij laug Tsheej Muas thiab no ces tam sim no peb tab tom nyob rau ntawm lub taj tshuaj yi. Ntawm no yog Tsis Zij npaj khoom npaj coos yuav mus thaij ib txoj nkauj. Theej Theej, cov nkauj nyab thiab nraug vauv. Nyob zoo, hnub no nkauj nyab thiab nraug vauv tuaj ua si tuaj tom roob no lawm cov phooj ywg lawm. Nej thaij txoj nkauj li cas no? Thaij txoj nkauj hais tias zoo siab poj niam hnub tsis muaj dab tsi, muab txoj kev hlub tag nrho rau poj niam. Ua ntej tshaj plaws no nug koj tias txoj nkauj ntawd yog koj sau los sis yog? Kuv hu lawv li xwb, kuv ib txwm yeej hu lawv cov nkauj xwb. Kuv xav tias ntshe yus tsis paub sau nkauj na ces yus hu lawv cov nkauj xwb. Kuv xav tias ntshe koj nyiam sau tawm plaws hauv koj nplooj siab tuaj na. Yus sau hauv yus lub siab mas yuav lub ntsej yuav tsis to yam lawv cov sau. Kav liam mas yog ib tsam tsaus ntuj koj mam li sau rau Tsis Zij. Nruab hnub no ces muab lawv li los tsis ua cas. Tas li ntawd xwb ib me ntsis thaij nkauj tas no ces kuv yuav muaj tej yam txawv txav tshaj plaws nyob khwb no rau kuv tus poj niam na cov phooj ywg na. Theej Theej, kuv twb xav tias ntshe koj muab tas hnub nej noj tshoob no tsis tau tas los. Tsis tau, hnub ntawd mas nim qhuav yog qhov me me xwb. Hnub no mas thiaj yog qhov tseem ceeb. Luag tej tias tseem ceeb tshaj plaws yog hnub noj tshoob di doom foom cô dâu chú rể tab yog niaj no twb muab tsis tau tas. Koj thaij qhov niag wb mus nyob hoob pw thiab mas chim siab dhau. Qhov niag doom foom hoa trub no qab. Twb tsis hais qhov koj tej qho dos dig xwb los koj twb tsis muaj los ho. Nws hais nkag doom foom. Hnub ntawd chim siab dhau, ib sim neej kuv thaij video tas, kuv yeej tsis thaij ib zaj txog kaum. Ua cas, ua cas? Hnub ntawd kuv thaij tas kaum ntau tsiaum tag tau twb tsis npaum lawv thaij xov tooj. Luag tej muab tso tas Theej Theej mam los tso mam li los xi luag tej video. Hnub ntawd chim ntsa, kuv muab tso tas mam mus tais huv YouTube lug, kab nkiag zoo li xwb chim tuag. Lom zem kawg nkaus li. Hnub no mas muaj ntsis no, huab cua no no thiab pem no lawv tseem tab tom ua lom zem tsis sub. Ces mus thaij nej saib ntxiv. Tam sim no ces ob niag tab tom xyaum saib yuav ua cas. Tab tom xyaum. Muab Tsis Zij. Hello, no heev kawg nkaus li, ntsej muag ua pob qav kawm tas li os, no dhau li os pem lub fij kam no na. Hais txog cov ntawm Theej ntawd nyob mas yog no luaj li. Tseem npaj pib yuav thaij nkauj. Tam sim no ces lawv twb mus thaij thaij ib qho phov tom no na yom. Thaij ib qho phov tom no tas ces rov qab los thaij ib qho ntawm no. Zoo nkauj kawg nkaus li. Haib kawg. Nkauj nyab mas zoo nkauj cuag li tsis tau muaj me nyuam. Ces koj qab qab na. Ua lawm sab tim ko tuaj ib pab tim cas coob ua luaj. Ib chim ces mam coj nej mus saib pem no seb puas muaj tib neeg puas lom zem. Bây giờ là sẽ đưa mọi người đi lên trên này, đi lên trên này xem là có vui không nhé. Mình thấy ở trên này không có. Cái này em cứ cẩn thận lái xe. Ừ. Ntawm no ces yog lub vườn chè trống trống. Qhov rooj no qhov twg? Vui lòng đi vào cổng bên kia là cổng bên này. Bên này à? Qheb kiag na. Ntshe rau qhov rooj qheb. Ua no mus. Nguy hiểm thế. Tam tseeb lauj. Koj thawb. Hello. Nej paub tus tom no, em Mis Xais lawv tom tuaj ua khaub ncaws ntawm no na. Ntawm no na, tus no em Xais ntawm no no tuaj, tuaj sib. Thaij khaub ncaws ntawm no na. Khaub ncaws, khaub ncaws Suav. Leej twg xav thuê ces thuê tau na. Khaub ncaws Suav na. Haib tshaj plaws na. Cov tshuaj thiab dab tsi los muaj tag nrho ntawm no na. Lub vis xyov nyob qhov twg, tsis tham yuav vis mas tab sis ua na. Ua dab tsi cas ntxim qab luaj, qaib ncu sav. Tau pom dua li lauj. Theej puas yog tias hnub twg nyob ntawm koj no ces kuv tau noj tus qaib no los? Kuv niaj hnub tuaj ntawm no xwb yom. Ntuj, lub nram no ces yog kiag yam yus xis tshaj plaws thiab lauj. Yog, nej saib lub no, lub no mas lub, cas tseeb lauj, nej saib. Chúc mừng 20 tháng 10 vợ yêu no lauj. Sexy tiag tiag li. Eej Theej, hnub no yog tus dab tsi koj ua ntau no no, koj ua mov tag peb los? Txom ces ntshai ntev ntev tsis tuaj koj, koj ua tus qaib ncu tus noj na. Qab tiag, qaib ncu thiab. Muab ob lub nkaus xwb. Muab ob lub nkaus xwb ziav tag nrho. Hais mus hais lus xwb qhov no ces zoo siab poj niam hnub thiab. Ua no tab kuv yeej tsis tau qhia kuv tus poj niam na, nws tseem nyob tom txaj xwb ces kuv tau qhia nws li na. Nws npau heev vim rau qhov tias lig lig lawm nws txais tsis tau khoom plig lub 20 lub 10 hli ces nws chim siab dhau ces nws pw tom txaj xwb ces nws tsaug zog lawm, kuv yuav mus coj, kuv yuav mus ua npab ngas rau nws tam sim no na. Tom tseeb lawm, zoo siab kawg nkaus li lawm. Ua ib pluag mov rau, wow, poj qaib ces paum sav, ntxim qab heev. Ua qhov no tos tsim zis na, qhov no tos tsim zis. Tsev paj ne yog tsev twg? Li no no, muaj ib tsev paj thiab. Lub ncuav no mas yom, ntxim qab kawg nkaus li. Npam kiag na, ib ob peb. Puas zoo siab? Niam, ib sim niam txiv, hnub no yog poj niam hnub, kuv ua txiv tsis muaj dab tsi rau koj na, ua ib pluag mov rau koj noj thiab. Hnub no kuv thov txim ntau tias muaj khoom hu li li rau koj, txhob tu siab na. Qhov tias kuv npaj tej no ces li li rau xwb, txhob tu siab na. Ces kuv tus poj niam zaum lawm, hnub no mas koj zaum kuv ntsaws mov rau qhov ncauj. Niam, zoo siab tshaj plaws koj yog kuv ib tug niam tsev. Hnub no yog hnub 20 lub 10 hli, yog poj niam hnub thoob plaws qab ntuj khwb no. Kuv ib tug txiv tsis muaj dab tsi rau koj, yuav koj tes paj thiab ua pluag mov me thiab yuav lub npais no rau koj. Zoo siab rau koj poj niam hnub na. Thov kom koj ua peb tus niam tsev mus txog ib txhiab ib txhis, tub tub, peb yog txiv tub tsuas tias peb muaj niam. Koj puas zoo siab? Koj tsis muaj dab tsi hais. Koj tsis zoo siab los? Koj tsis zoo siab los? Mam hlub hlub koj no, txhob quaj na. Ua koj tsaug txiv. Txhob quaj, txhob quaj, txhob quaj. Mus rub ntawm no, ntej tsis zog niam rho, ib ob peb. Zoo siab rau poj niam hnub, kuv txiv tsis muaj dab tsi, muab ob txhiab nyiaj rau koj, koj nyiam dab tsi koj yuav na. Tsoom phooj ywg sawv daws na, xws nej pom no ces yog kuv pluag mov kuv ua rau kuv tus poj niam noj na yom. Ua rau kuv tus poj niam noj ua kev zoo siab rau nws tias hnub no yog poj niam hnub. Kuv zoo siab kawg nkaus tias kuv npaj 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 tau no twb lig lig nws twb chim chim, tab sis kav liam tsuas yog tias me ntsis nws paub nws zoo siab xwb ces tau lawm. Ces tam sim nws tseem chim chim tom txaj tsis kam los na, ces kuv coj nws los thiab kuv yuav muab khoom plig rau nws na. Nej nrog kuv mus na. Tam sim no ces twb tiav tas lawm. Noj su, noj su ob sij. Tsis zij lub ncuav. Hnub no yog hnub poj niam hnub tab kuv tau lub npeev xeeb nyam uas yog hnub kuv hnub yug na ntshe twb lam tag rau hnub no. Txhua leej txhua tus no kuv noj na. Puas tau tas thiab? Tas no xwb. Tas no. Yeej tsis tau tas li os, tseem yuav tshuav lwm xyoo thiab. Ntxim qab heev. Hnub no yog poj niam hnub, kuv tsis muaj dab tsi kuv yuav tau ib npaim qab qab li na yom, qab heev yom. Peb rho cov nyiaj ces mus saib YouTube na. Lawm, npaj noj mov lauj. Kuv npaj rau kuv poj niam. Txhua tus nrog peb noj su na, tam no peb mus thaij thaij ib hnub lig lig kawg nkaus li na yom, twb yog ib sij txhais li na. Ob sij, ob sij. Peb sij no. Ces peb noj mov lawm, tam no tag tsis nquag tias mam ua, tias tsis ua na. Zoo sab mas ne, ces nej txhua leej txhua tus noj npaim na. Nws quaj twb siab kawg nkaus li. Lub npaim khoob khoob li koj los tsis muaj dab tsi os. Kuv cov khoom plig kuv muab zais ho. Na cas. Hnub no yog poj niam hnub, nws yog kuv hnub yug no yom, tsis tau yog kuv hnub yug tab sis kuv tus thaub ua rau kuv no na es kuv zoo siab kawg nkaus li os. Qhia rau peb cov txiv neej txhua tus tias peb ua poj niam nyob ces peb lub siab muag muag thiab peb siab me me kawg nkaus na yom. Peb yeej tau peb cov txiv neej txhua txhua li txhua tus lo lus zoo thiab ib qho dej siab li no mas peb nco ntsoov mus txog hnub peb laus laus kawg nkaus li na. Es yog tias nej leej twg tau txais khoom plig no los ho nrog kuv zoo siab os. Kuv ces ib yam kuv cov me nyuam hais, kuv twb tsis muaj hnub yuav, saib xyoo no kuv muaj hnub yug na. Muaj me nyuam mas yom. Lub heev, yog. No yog cov zaub mov kuv npaj rau kuv tus poj niam no na. Maiv tas tso mus sam Maiv lauj.